Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, agradese ba GMN TV, tanba bele halo transmisaun direta ba selebrasaun misa, atu ema hotu iha mundu bele akompaña nafatin. Iha okaziaun misa agradesimentu ba tinan tuan 2024 nian, ne'ebé prezide husi selebrante Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha Igreja Katedrál Dili, molok remata selebrasaun Santa Misa ne'e, Dom Virgílio Kardeál hato'o ninia agradesimentu ba ema hotu-hotu, espesialmente ba família GMN, tanba durante ne'e bele halo ona transmisaun ba serimónia espirituál sira, atu ema hotu iha mundu bele akompaña nafatin atividade sira-ne'e. Agradese ba ema hotu, agradese ba Monsenhor Marco, ba amu vigáriu jerál, amu konselebrante sira, ba ema hotu-hotu, la temi ida-idak, i agradese liuliu ba família boot GMN nian, ne'ebé fó biban ida-ne'e ba iha ita hotu atu liuhusi GMN. La'ós ita iha Timor de'it, maibé maluk barak iha mundu mós tuir nafatin ita-nia selebrasaun iha ita-nia rain. Husi igreja, ami la selu doit metan ida ba iha família boot GMN, maibé liuhusi Eukaristia, liuhusi orasaun, agradese ba ita-boot sira-nia jenerozidade, ba señór Jorge no família, ba iha kru sira hotu, sira hotu ne'ebé servisu maka'as nafatin pontuál atu halo mensajen ida-ne'e to'o ba ema hotu. Iha tinan ida-ne'e ita-boot sira merese duni atu agradese ba ita-boot sira-nia sakrifísiu ba ema hotu-hotu ne'ebé servisu. Grupu Média Nasionál hanesan média privadu ne'ebé dezde lansamentu televizaun iha tinan 2017, iha kedas ona servisu hamutuk ho Igreja Katólika, hodi halo transmisaun direta ba misa dominikál no misa sira iha loron boot sira. GMN mós durante ne'e kria programa sira ho konteúdu relijiozu, hodi kontribui habelar fé katólika. Iha vizita Pontífise nian mai Ázia no Oseánia, GMN ninia kobertura hahú kedas husi Papa viajen husi Vatikanu mai Indonézia, ba Papua Nova Guiné, mai Timor-Leste no ba Singapura. Ekipa kobertura GMN.